Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej dotyczącej informacji na temat inwestycji kanalizacyjnych na terenie naszego miasta. Jest dzisiaj wraz ze mną Pan Prezes Spółki Miejskie Przedsiębiorstwo Komunalne, Pan Piotr Śladowski, który w szczegółach przedstawi informacje, jak właśnie przedstawia się sytuacja z inwestycjami kanalizacyjnymi, z najbliższymi planami również spółki co do kanalizacji naszego miasta. Proszę Państwa, na wstępie chciałbym przedstawić informację z przedwczoraj, dnia 28 lipca, wraz właśnie z prezesem Piotrem Śladowskim udaliśmy się do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej z Warszawy w celu podpisania umowy na dofinansowanie w około 70% inwestycji kanalizacyjnej na osiedlu Zatorze. Dostaliśmy właśnie od funduszu dosyć dużą sumę, to jest 3 687 540 zł brutto. Jak wspomniałem, to jest w 70% pokryje inwestycję, która ma się zakończyć do 16 października 2015 roku. Przetarg na kanalizację w tym miejscu właśnie wygrała firma Hydropol, która tę inwestycję wykona. Myślę, że to jest bardzo dobra wiadomość dla mieszkańców osiedla Zatorze. Przez parę lat mieszkańcy czekali na kanalizację. Bardzo się cieszę, że jeszcze w tym roku uda się tą kanalizację sfinalizować. Tutaj duża zasługa również przede wszystkim Pana Prezesa Piotra Śladowskiego, który od samego początku jest prezesem od 3,5 miesiąca. Bardzo prężnie właśnie akurat w tej sprawie naprawdę postawił naprawdę dużo czasu poświęcił, żeby tą inwestycję właśnie dopiąć i jestem bardzo wdzięczny za to, że jeszcze w tym roku ta inwestycja będzie miała miejsce. O szczegółach poproszę, żeby Pan Prezes opowiedział, ale również chciałbym, żeby przedstawił informację, co się wydarzyło w spółce od ostatnich właśnie 3,5 miesięcy, od kiedy Pan Prezes jest prezesem. Dziękuję Panie Burmistrzu. Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, chciałem w kilku słowach w ogóle opowiedzieć Państwu o zadaniu inwestycyjnym, tym dużym zadaniu inwestycyjnym, które wykonuje nasza spółka w ramach projektu unijnego, projektu budowy kanalizacji sanitarnej w Gostyninie. W latach poprzednich, jak Państwo wiecie, zostały wykonane już pewne elementy tego projektu, a mianowicie kontrakt pierwszy i kontrakt drugi. To była budowa kanalizacji sanitarnej w ulicy Szkolnej, Kowalskiej i Krośniewickiej. Łączna długość kanalizacji dla tych dwóch kontraktów to około 600 metrów bieżących. Kwota tych zadań łączna to ponad 500 000 złotych. I chciałem Państwa poinformować, że właśnie w miesiącu czerwcu spółka otrzymała zwrot z funduszu, zwrot dofinansowania za realizację tych inwestycji w kwocie 512 000. Tyle za realizację tych dwóch kontraktów zwrócił nam fundusz. To są inwestycje, które były realizowane w latach poprzednich, natomiast w tym roku w ramach tego projektu spółka realizuje kontrakt pierwszy, kontrakt trzeci, etap pierwszy, to jest budowa kanalizacji sanitarnej w ulicy Kościuszkowców, Morynowej, Krośniewickiej i Kowalskiej. Jak wszyscy mieszkańcy Gostynia pewnie wiedzą, ta budowa właśnie trwa. Firma Hydropol, i tu też trzeba się pochwalić, powoli kończy tą inwestycję. Jest to inwestycja realizowana bardzo sprawnie. Zostanie oddana najprawdopodobniej przed terminem, znacznie przed terminem. Łączna długość kanalizacji w ramach etapu pierwszego kontraktu trzeciego to jest 4733 metry bieżące, czyli jak widzicie Państwo dość długi odcinek. Wartość netto tego etapu to około 2,5 miliona złotych.
Jednocześnie przygotowujemy się do rozpoczęcia etapu drugiego kontraktu trzeciego, czyli budowy kanalizacji sanitarnej w ulicy Zamkowej. Niedawno rozstrzygnęliśmy przetarg na wykonanie tej inwestycji. To jest odcinek kanalizacji ponad 1 km. Ten etap będzie obejmował i tu od razu mieszkańców chciałem przeprosić, bo oczywiście w związku z budową tej kanalizacji będą utrudnienia w ruchu. No, tak wyglądają kwestie inwestycyjne, zwłaszcza jeżeli chodzi o kanalizację, że pewne utrudnienia są i trzeba się uzbroić w cierpliwość. Oczywiście wykonawcy będą dokładali wszelkich starań, żeby te budowy były jak najmniej uciążliwe dla mieszkańców, ale jednak pewne problemy mogą wystąpić. Jednocześnie zachęcam od razu wszystkich mieszkańców z tych terenów, gdzie realizujemy inwestycje w tym roku, aby przyłączali się do sieci, dlatego że inwestycje te realizujemy nie po to, żeby one były, tylko po to, żeby mieszkańcy korzystali. A często jest problem, że spółka wykonuje pewne odcinki kanalizacji, a później niekoniecznie mieszkańcy przyłączają się do tej kanalizacji. Dla nas jest to tyle problem, że musimy wykazać za każdym razem wykonanie efektu ekologicznego. W związku z tym prosiłbym przy okazji, jak już jest konferencja, prosiłbym mieszkańców, żeby się przyłączali do nowych przyłączy kanalizacyjnych. Oprócz kontraktu trzeciego, tak jak Pan Burmistrz wspomniał, udało się przekonać Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej do dofinansowania budowy kanalizacji sanitarnej na osiedlu Zatorze. To jest nowy kontrakt czwarty, który będzie też niebawem już realizowany i tutaj długość kanalizacji sanitarnej, która zostanie wykonana, to ponad 6000 metrów bieżących, więc jak Państwo widzicie, łącznie w tym roku spółka powinna wykonać prawie 12 km kanalizacji sanitarnej. To jest jak na naszą spółkę, jak na miasto Gostynin naprawdę duże inwestycje. Te inwestycje brutto to wartość tych inwestycji to 8 milionów 100 tysięcy złotych. Także przed nami w najbliższym czasie naprawdę dużo pracy, dużo inwestycji, ale inwestycji, które są bardzo potrzebne mieszkańcom i miastu. Także o tych zadaniach inwestycyjnych chciałem powiedzieć, ale jednocześnie chciałem powiedzieć Państwu, że ponieważ upłynęło niedawno te 100 dni mojego urzędowania na tym stanowisku, więc chciałem jeszcze podzielić się paroma informacjami dotyczącymi działalności spółki za ten okres, więc w tym okresie, jakże krótkim, przynajmniej z mojej perspektywy, ten czas upłynął bardzo, bardzo szybko. Udało się w spółce wprowadzić nowy system finansowo-księgowy oparty na programie Symfonia, ale jednocześnie zmieniliśmy niedawno system billingowy, czyli ten system, który nalicza opłaty mieszkańcom na nowocześniejszy i taki, który daje dużo więcej możliwości w przyszłości dalszego rozwoju tego systemu. Część mieszkańców oczywiście mogła troszeczkę odczuć moment zmiany tego systemu, dlatego że około tydzień czasu zajęła nam ta implementacja tego systemu, więc w tym czasie niestety nie mogliśmy wystawiać rachunków. W związku z tym drobne przesunięcia czasowe mogą wystąpić, więc proszę się nie niepokoić. To wszystko zostanie oczywiście nadrobione i w najbliższych miesiącach będziemy sukcesywnie wystawiać rachunki tak, jak to być powinno, aczkolwiek od razu mówię, że w związku z nowym programem mogą terminy odczytów ulec zmianie. Także taki nowy system informatyczny udało się przez ten czas w spółce wprowadzić.
Jednocześnie chciałem Państwa także poinformować, iż w najbliższym czasie spółka rozpocznie wprowadzanie takiego pilotażowego, innowacyjnego systemu, a mianowicie zamierzamy w tym roku wymienić wodomierze w spółdzielniach mieszkaniowych gostynińskich. Ta innowacyjność polega na tym, że dla tych wodomierzy odczyt będzie już zdalny. Zobaczymy, jak ten system odczytu zdalnego będzie się sprawował na tej ilości 200 wodomierzy. Jeżeli to nam pomoże, jeżeli ten projekt zakończy się pozytywnie, to w następnych latach również i dla odbiorców indywidualnych będziemy wprowadzać właśnie taki odczyt zdalny, który ułatwia pracę i naszym inkasentom, i mieszkańcom, bo oczywiście wtedy, żeby odczytać wodomierze, nie potrzeba, żeby mieszkańcy byli w środku, w mieszkaniach, w swoich posesjach, prawda, więc ułatwia to życie i naszym inkasentom, i mieszkańcy nie są zobowiązani wtedy, żeby w czasie odczytu być w domu, więc ten innowacyjny program pilotażowy właśnie zaczynamy powoli wdrażać. Jeżeli on, tak jak powiedziałem, zakończy się pozytywnie, to w przyszłym roku będziemy kontynuować i instalować tego typu system u odbiorców indywidualnych. Jednocześnie, proszę Państwa, ponieważ zakończyła się pierwsza połowa roku 2015, chciałem krótko powiedzieć coś na temat wyników spółki, bo to też na pewno interesuje mieszkańców i nie tylko, więc jeśli chodzi o zaplanowane przychody, to zostały one w 100% zrealizowane z minimalną, można powiedzieć, górką, ale naprawdę minimalną, czyli tu jeśli chodzi o stronę przychodową, wszystko jest zgodnie z planem. Natomiast jeśli chodzi o koszty, to koszty są o około 3% niższe niż to, co było planowane. W związku z tym zysk netto, który był zaplanowany dla spółki na rok 2015 w wysokości 22 tysięcy złotych, ten plan został już wykonany. Za pierwsze półrocze spółka wykazała zysk w 93 tysiące złotych netto, więc jak Państwo widzą, to jest 400% normy wykonanej. Oczywiście wiemy, że spółka taka jak nasza nie działa w celach zarobkowych, w związku z tym niekoniecznie do końca roku ten wynik się utrzyma, ponieważ będziemy chcieli realizować chociażby kolejne przyłącza dla mieszkańców na osiedlu Kolonia, Kutnowska. Będziemy chcieli dalej wymieniać te wodomierze, w związku z tym ten wynik oczywiście może ulec zmianie, być troszkę niższy. Natomiast chciałem Państwu pokazać, że od strony kosztowej chociażby zarząd dba, żeby te koszty były jak najniższe po to, żeby wyniki spółki były jak najlepsze. I to właściwie pokrótce, co chciałem powiedzieć Państwu i przekazać. Także jeżeli są jakieś pytania, to bardzo chętnie odpowiemy z Panem Burmistrzem. Jeśli mogę spytać. Październik, jeśli chodzi o kanalizację na Zatorzu, jest terminem, w którym będzie całkowicie zakończona ta inwestycja, czy jest to tylko jakiś etap zadania? Proszę Pana, termin zakończenia inwestycji, czyli tej części budowlanej przynajmniej, podawał sam wykonawca. To Hydropol w swojej ofercie zobowiązał się do wykonania tej inwestycji w całości oczywiście, prawda, tak jak ona jest zaprojektowana w terminie do 16 października. Tu też chciałem jedną uwagę powiedzieć, że my realizujemy te inwestycje, proszę Państwa, zgodnie z projektami budowlanymi, jakie uzyskały pozwolenie na budowę. Niestety w tych projektach z różnych powodów część mieszkańców nie została na przykład ujęta do przyłączenia i w tej chwili mieszkańcy przychodzą do mnie i zgłaszają chęć przyłączenia, pytają się, dlaczego ich domostwo nie zostało przyłączone. Tak jak mówię, na tą chwilę realizujemy wszystko zgodnie z projektami. Te osoby, które zostały pominięte przez projektantów, one oczywiście w najbliższym czasie także zostaną przyłączone, ale nie w ramach tego projektu, bo oczywiście zakresu tutaj nie możemy zmieniać, tylko w ramach oddzielnych robót, więc te osoby, które zastanawiają się,
mają jakieś wątpliwości, to oczywiście proszę zgłaszać się do spółki. My wszystkich rejestrujemy i w najbliższych czasach, w czasie będziemy te inwestycje również wykonywać i kolejnych mieszkańców przyłączać. Kolejne pytanie. 3 miliony, które były przekazane, o których była mowa, to jest dotacja czy pożyczka? 3 miliony Pan mówi z Wojewódzkiego Tak. Funduszu Ochrony Środowiska. Nie, Tak. oczywiście to jest dotacja, to jest bezzwrotne środki. I to są 3 miliony tylko mówimy o wartościach dla zadania, dla kontraktu czwartego, tak, dla Zatorza. Łączna wartość dotacji tak, z Wojewódzkiego Funduszu będzie opiewać na kwotę blisko 6 milionów, tak podejrzewam ostatecznie to będzie taka kwota, tak, więc ale to są jak najbardziej, to nie są pożyczki, to są dotacje bezzwrotne. Czy są jakieś plany odnośnie oczyszczania ścieków? Jakaś modernizacja? Ależ oczywiście spółka cały czas ma na uwadze oczyszczanie ścieków, to można powiedzieć, to zadanie inwestycyjne jest naszym priorytetem na lata kolejne, tak? Czyli jeżeli zakończymy w tym roku ten rozbudowany projekt budowy kanalizacji sanitarnej w Gostyninie, to następnym dużym projektem inwestycyjnym dla Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunalnego będzie modernizacja oczyszczalni ścieków. Tak, w tej chwili analizujemy możliwe formy finansowania tej inwestycji, w tym także właśnie jeśli chodzi o dotacje ze środków, które są przeznaczone na ochronę środowiska. Nie wiemy jeszcze, bo nie ma wytycznych, czy to będzie z Narodowego Funduszu, czy z Wojewódzkiego Funduszu uzyskane te środki, ale bierzemy pod uwagę różne możliwości i jak najbardziej tak, w najbliższych latach należy się spodziewać, że oczyszczalnia w Gostyninie będzie zmodernizowana. No, dziękuję. Jeszcze mam pytanie do burmistrza, ale akurat inny temat. Na jakim jest etapie proces likwidacji Straży Miejskiej? W jakim etapie? Jest decyzja Rady Miejskiej o rozwiązaniu Straży Miejskiej do końca września. W tym momencie Straż Miejska jeszcze funkcjonuje, ale faktycznie już szykujemy dalszy plan. Trwają prace nad opracowaniem, czy pracownicy urzędy obecnej Straży Miejskiej będą tworzyć jeden tak zwany podwydział, który zajmować się będzie zbliżonymi zadaniami co do tej pory Straż Miejska. Oczywiście od wielu rzeczy, że tak powiem, już te osoby będą zwolnione ze względu na to, że już nie będą mieli takiego prawa, ale też rozważamy możliwość, żeby tych pracowników umieścić w innych wydziałach na stanowiskach, które też są na ten moment bardzo potrzebne. Ale zgodnie z uchwałą wiadomo, że Straż Miejska zostanie zlikwidowana do końca września. A jakie były powody nieprzedłużenia umowy z panią naczelnik Węclewską? Brak zaufania do pracownika. Tak, kiedy będzie przeprowadzony konkurs na nowego naczelnika, czy może jej miejsce zajmie ktoś inny już pracujący w urzędzie? Decyzja zapadnie w poniedziałek. Dziękuję bardzo. Tak, to wszystko. Dziękujemy. Dziękuję bardzo.